Everybody wanna come, turn it up, climb into the volcano, make it jump, free in the wild with a magic touch. Set it on fire. We run so high, come along for the ride. Thank you so much. This is Archita Acharya, your host, and it gives me immense pleasure and great honor to welcome everyone present out here. કે દરિયાના મોજા રેતીને પૂછે છે કે તને ભીંજાવું ગમશે કે કેમ એમ પૂછીને થાય નહીં પ્રેમ રાઈટ આજે આપણે સેલિબ્રેટ કરવાના છીએ તેમનો પ્રેમ બંને પરિવારોનો પ્રેમ કનેરિયા પરિવાર અને વૈષ્ણાની પરિવાર અને જ્યારે આઈ કેન સી વન બિગ હેપી ફેમિલી વાવ બધા બહુ સરસ રીતે એકદમ મળી ગયા છે એન્ડ आई कैन नॉट डिफरेंशिएट इजंट इट शादी हमेशा दो जनों में नहीं होती दो परिवारों में होती है एंड आई कैन सी दैट कैन यू राउंड ऑफ अप्लॉज कम ऑन लेडीज एंड जेंटलमैन टू बिगिन विद थैंक यू so much without further ado I'm going to invite our lovely couple kindly join me here एक तो आपका बर्थडे है गौतम so I want you both please इनके लिए तालियां होनी चाहिए कम ऑन